Ê, mình ơi, dắt có gì? Dạ. Cái ăn một cái cọng này nè. Tini bubagra rongni simaleng bortolao sengjotono saimano tini osa matai bakrani parani hao hainani bagi dokni ongkhorjak abono hono 10 hingke moholaya nei o moholayani salo sini bubagra rok ni je thai tongmani Maharaja Bir Bikram, especially Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko Bahadur sini paithak bubagra bini thai rok asuk sini haste dofa ha tai hayong ha kotoro sini mung tongo bini sengjotono saimano phiaba bini je simaleng ajaga belai kheno mungsapano bini thai ni mangpli eba cherjaglia omorong tuino kaisa NGO Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni sai tongo bai bisi burum no omono saf sutra khai tongo phiaba saf sutra khlaima bai no paithengya hain hai bolong kupungui thango semano boheno bufangrok kairi phaimani a bufangrok tabuk kaisa pano geri bufangrok jotono wagda saka puisede telangkha nata mungkha mungsa saimania ngai omoni bagai noro kaisa protected kaisa buini haster go seng thangka ke nugo bubagra rongni eba borok kotor rongni kabangma smriti shoot eba memorable thai khais namjagui tongo phiaba sini hasteo haste hapangbo cherlia eba bubagra rokni nukhungni borok bo cherlia eba dofao tongnai proja rok bo haino kahamke cherlailia aboni bagino sini je mukumu je kaisa nangkukmani samung khatiwi tonjangnai aborok khlaijaglia aboni bagino tini omohai belai kheno lama rok bo ekdom hamia o jaga kabangma business khlainai rok gonoro nugui tongna ani arok business khlaio o jaga bazar botola bazar aboni bagai a jaga lama rok ekdom manam khlai tongo tui rok khlaijak gangkai lama rok ekdom sitra tai borok o jaga bakso rok hamia mani rok khiklaimani bagai belai kheno bolong ngui kufungui sitra jaga ngui tongo ke omono kaisa naithotok khai saf sutra khai o jaga khum bagan rok khlai tai naithotok khai kaisa statue rok phano bubagra rok ni statue rok phano khlai ke angke kaisa nainani eba kaisa sini mukumu ngui mano khlainani nango khlaijagya serjaya tong hangko bo haino hai je kisap je jaga tongmani omoro haino buini hani borok segui tongo chungjotono nugui mangkha truk kesepjak hingke tini no puila o bubagra rokni thaio matai renani thangui tongo matai renai sini chontaini yakchu borok phaisok paika hingke oro kirton bo renai sini borok rokno phaisok paijak
matairana ni bagai borok bo kami ni faimani oro thalik bulai rok tublai jaga warok tublai jaga abo nailai tongo manani ahana ni bagai ko omorong no obo bolong ni tongmani smriti shud agi simaleng tongmani bubagra rok ni simaleng simaleng rogo berifang rok acai abono ketal khete bo tangkhangke sini bubagra bir bikrom ni khangke to mo haifan se tangjaglia ekdom hawo kalaijak hawo se sabjani botamjani foda phop katamo saimania belaikeno manam jak ha kisa chiri naimani investigation khaina ni bagai dm ni aro bo haino application bezak kisa investigation khai o hawo keboda mangkthei eba keba mungsa segrok da phobuiton manam hnei mankha abo bo tabuk sujora tei chair nai ke bo krei haste hapang ni phasing ti bo chair jagya na obo kaisa ngo eba keba kaisa society ni yago bo ya pharjagya eba keba tourism department borok phano obono omahai kaisa thai rok no buini fatar ni haste ro to sungnugo naitho naitho khai borong ni chaitong ma bai snamjagoi tongo phia basi tripura haste o amhai mungsa kri nangkuk mani eba asung tripura saro politically faida eba keba benefit amno simi wansuk layo nasi layo phia ba je tru ke monogoi tongmani monokjak tongmani khlai tai tongmani amaro ke khlai jegya abosung jotono saimano sinai si kreng wansuknai kreng rok wansuklai no tongo sak pailaya sak baithangni samungni bagai simino pailaya thungrung thungnai rok bahaino sak nijini party eba keba bahike develop ngai sak by sak simino walai suklai bulai toklai englai pailaya phiaba sini soi sini tong kosong borok ni je manthai soktai tongmarok aborok ngake ser jaga nai jaga kalai numa tongo kaisa jagao sini naharmung soi naharmung wansumung abo soi jagao khlai jaga abon baino rangsani takute bukuk song norok je nai tongnai norok wansuk kurung rok kisa wansuk di sini hukum murong no kathang tonani thangkangke oro non political organization eba non political chintadara wansumung no tuino wansumnani dorkar laibuma sijagoi no tongo laibuma phiaba sini laibuma belai kheno songjotono saimano soi laibuma truk kamawi no tongo o laibuma sung kuchung khainani thangkangke belai kheno thancha ni nango o thancha sung bahike ngeiman abo samungni bising tise sakni muchung tui eba keba sini je muchung tongmani muchung mungrong no judino ya karimania kangke sak bai thangni faida simino nahari tongkangke asam rok cherjagya kalai no ma tongnai aboni bagai je mansak salsa sulsupano ha dofani bagai tai sini wansung rongni wansungani nango jora laina nango chuba laina ni nango au tini o jaga tini no puila matairana ni phailaimani phiaba sini je matairana ochai chontaini yakchu bo bohaino kahamke go kamini phaimani ba tubujagya wa matairana ni wa tamon sokbai drop thalik belai rong nango no aborok ta sokbai ko chaitung lai tongo na halainani o jaga tini phunga sri phai nokha sini borok khorok sapano krifro ang phai nuk phaikya o jaga yang saka phasingono iko piti kabangma gari kotor baire ni onro rong ni kabangma ni oro sokpayo o lama ono abo kasui tui rok haino kosuri tongo
apetini habon bagai o lama rok asik ke mana munggo samung pai khengke borok o jaga ono khibi kelangai thango hingkai buini borok o jaga bo buini borok mamangba sini borok o jaga saisung phainani eba khorongni phainani pano kirime singsa jotono saimano phaso phairi gya aboni bagai rangsane takuktai bukuk song kubui kok kubui wan sukmung kamio asugui kotor kotor kok sawi tongmono nogo asugui kotor kotor kok saimano jukti kaham reimano fiaba soi soi samungo buini dofarok ni kechani keni kecharo phai kok sanani eba kheba samung tangai tongphainani abo kisa bokha thonai kisa nango krak nango sahos nango haya kengke mokhang paya nok nok nukhungni malik se nokraini no se mokhang paya ngai segui najangma hai sini borok nogo simino kotor kotor kok salayo fiaba fataro eba kheba media ni bwskango buini borok ni bagui soi soi kok saimanai belai kheno kisa sung jotono tabuk nugui tongo social media ni bisingtui kabangma sini borok ni media bo tongo tabuk omono sini bortola bubagra roni thai tongmani serjagya rasa rasai bisi romoi oro klaijak sini o belai kheno kecham nukona belai kheno bolong tongmani phiaba bubagra rokni achaimani sal eba kheba Maharaja Bir Bikram Kishore mani kone achaimani salo o jaga no saf sutra khaijaka aboni yagolo bahaino hai o bolong rok dotino torsawi thango tamni himba o jaga kebo thanglai sukhaya yang botongo iko yang phasingo bo agi ni kacham sin bubagra ro noro sabo bubagra ri sima lengkha abo keb saimania seijak rok mungsakri chigon chigon khai basa basa tongo seijak rok mungsakri kagui thangka eba kheba serjagya ni bagai abo khlaijaglia ang tabuk Maharaja Bir Bikram Kishore mani koni je simaleng aje thai abono no phunugana yango ang tabuk ujidolo no I koro kisa ha norong nuhukana iko ha berajak ha ketal omongka Maharaja Bir Bikram Krit Bikram Bahadur ni simaleng bo obo bahaino kalai tongo ang tabuk Maharaja Bir Bikram je sini bolaima sini hamjakma bubagra rongni bisingo bubagra jotoni silai sikuknai sinai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko the Burma bini je simaleng simaleng no fungana Bir Bikram Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni chrai rokni saitongma baino o jaga ta bono kicha khumala rok rui homo moholaya ni simi osamatai jorao no tongnai oro lighting rok khlainani bagai borok oro lighting rok nani bagai saito lajak o jaga no obono simaleng o simaleng o mahaisi obosta oro no ha khurjak rok mamani buida mungsasuk khaika iko ha ga sabo tamo khlai tong abo tamo khlai kya sin borok bo kebo phairi gya ba aboni bagai chaimaya mungsasuk hamia eba kheba buini borok no oro phoda phop kebno bthari phobi kalangni thangai bo saimania bolong kuthuk khai ingai tongo
obo kaisa protected ungya ke tabuk to wati rok khai ko wati rok phaiman joraba ha ekdom tui rok ngui tongo wakhana tui rok boro kabang mano chikon agi ni bubagra rongni nok tangjak simalungni nok chikon tangjak rok tongo kebai mubai yang obo tongo iko semano o jidol orono ang bohaino bufang phangsa kaimani sampari bufang orono sampari bufang kailangmani phiaba bufang rok ang simia tebo kebang ma oma haike prai 30ta bufang kaijakha kabangma borok kaikha phiaba phangsapano korikha bufang phangsapano korikha oboke musuk pun rokda sakha wakda urkhana borokda phuisai talangkha kaisa pano to thangnani kok asa kabangmani bisingo phiaba kaisa pano thanglia na phuisai talang thangka hane ang kha khalayo oroni 10 no phuisai talangkhana hayake to phangsa pano le thangna nangmani phangsa pano thanglia yang gana gini ingke sungjotono saibano bongkha bortola bazarni dogan rok tabo fungni jora dogan rok khulugya ko phiaba kinaro dogan rok ngui tongo MEBS eba keba Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni khoroksa tangphang bobo adong tam khlainani tini chaituk jagui tong hambai पहिलाको sini YouTube channel na tong जों आगे पहिला थिके न साइ फाइजा पहिला जाखन सुबिनो जे तिनी महालय साल ओ जागाव असाइ इखेबा जनताइ बरनते जोंरो सिनि बोबाग्रानि सिमालांगो जुत्रनो एगो खाइनानि पूजा रन बागैनै ताबो जोंआव पूजा खाइनानि चाइतुलाइ दङ बा सामु खलायलाइ दङ अब पूजा स्थाखायनाय जों ताबो आगे ने हाइके जेतायो सिमलंनो बलंखाय तनिया कारेनै साफ सुद्राखाय तनिना बागैनै जों चाइतुलाइ दङ जोंनि महाराजा बीर बिक्रम वेलफेयर ससाइटि इखेबा MBWS अबनि दखिखे ताबो अबनो हिरिनो तैसा हामबाय जे हासने लोकर जोंनो लगै रुइनै जुबाजु खाइ तनिमान बागै अबन लगलगानि ते सोरंनाय जरनो पाइपलाया हामबाय दिनै न साल असुक फुंगाराव जोंनो लगै रुइनै जुबाजु खाइ तमन बागै सामनै राहाके थां तमन बागै हाइने हाइ तैसा पकतरमा हामबाया फाननाय जोंनि हासते हाफांनि ट्राइबल डिपार्टमेंट नि एखेबा तिफरासा हामकाराय बेदिंनि बारजामान जासाद गरमगोनां मेबर कुमार जमतियानो बचिनो प्रोग्राम हाइ तिनि मानजा फैमान बागै पाइपलाया हामबाय अबन लगलो जोंनि हासते हाफांनोबो आं हामबाया फरो जोंनि महाराजा बीर बिक्रम वेलफेयर ससाइटिनि बागै बेफोरनो हामबाय बेलेके हामबाय बरखे स्टूडेंट महाराजा बीर बिक्रम वेलफेयर सोसाइटी नो स्टूडेंट केबोबा माध्यमिक रनानि बागै केबोबा 11 12 ama haike borong hostel tongo hostel tongoi puri tongnai rangsare takute bu suno pipeline hambai me ya faro te hambai ma ya faro obno je tui tongnai je welfare society no je tui tongnai je tangphang eba nokphang bono bele ke hambai ro oma haike coaching khlainai ni chrai rok oma haike sak tharei samung khai tongmani bagai এই সাথে হ্যাঁ বুঝলিয়া ফাড়ে বরতলানি একদম পাইথাক আর ফালিয়া দিবা yang একদম পাইথাক ফাসিং ফাইদি खरकसा ताखुक और फाइनानि बागै फन खायहरमानि
iko jotono student rokse mahike saitogui tongo norok nukhono welfare society Maharaja Bir Bikram welfare society ni hostel ni chrai rok pori tongnai rok borok no bono saf sutra khaitini poriskar khaitini borok ni yak tongo borok subama baino tini hingangke matai laina nayo oro kirtan bo khlaina ni nayo Maharaja welfare society ni student rok omongke Maharaja welfare society ni khoroksa tangphang bo khoroksa Manipuri se haipano bo omahike saitugui tongo pinbumungke Ronobir Singh বলুন আজকের যে মানে মেইন আপনাদের যে উদ্দেশ্যটা কি অ্যাকচুয়ালি গত 11 তারিখে আমরা ওই মহারাজ শ্মশানটা পরিষ্কার করার পর দেখলাম যে এখানে অলরেডি 12-13টা স্মৃতিসৌধ রয়ে গেছে তো ভাবলাম যে মহালয়ার পবিত্র দিনে আমরা আমাদের যে পূর্বপুরুষ ওনাদেরকে যদি আমরা তর্পণ করি যেহেতু তর্পণের পিরিয়ড চলছে তো সেইভাবে আমরা চন্তাই মহারাজ তারপরে দিয়া কীর্তনের মাধ্যমে আমরা এখানে যারা যে মঠগুলি আছে ওগুলি সবখানে আমরা তর্পণের ব্যবস্থা করতেছি ধন্যবাদ বেলে বেলেকে হামাইমাই আফারো ব খরকসা Ronobir Singh no bo omahike chaitogui tongmani bagui ar te khoroksa tangphangjuk tongo noroke hostel tongo na bo class puri tong tabo 11 no acha ke kabang mai school ni no tongo na aro kamo ki government ni da na norok aro rang rok rima tongo monthly government hoite badaman mane stipend rok daman na aro je tongan hostel ni fee rok badaman government approve nya khuna busorong maru আচ্ছা আচ্ছা খরবছর কানা এমনি তাবো স্টুডেন্ট রক সাইদামান তাকলাই করোনার বাগै তাকলাই তো কিসা কম নংখা হামবাই নরং যত্ন ন বরকে হোস্টেল tongnai Maharaja Bir Bikram welfare society ni hostel ni srai rok no borok omhaike je social ni bagai dofa ni bagai contribute obo kaisa mukumungi torungnai tabuk matairana nai tongmani borok no kisa no funugana iko borok kirtan rana bagai ready sin borok kirtan rana tai srapsa angke no tabuk obo matairana nai tongo bubagra rokni sima lengo maikhlai hinipan hunmano borong ni atma shanti manani bagai maikhlai rana nai thangai tongo bono puila je bortola jagao bubagra rongni bumunggai aro kabangma chikon kaisa maikhlai snamui tongo borok norondugui mangkhana bo ke ochai tei baruarok aku khumni ko delbilai okon kalau nungguin mangkana materi nani saya tunggu tunggu oke bo oke ocai kakak nung nanti ini materi nani yang nadle oke materi pai kok salah sini nah tahu jorak kiri do tahu belai keno jorak kiri materi nani bagi mic lay rok kelai tunggu kalau nungguin mangkana belai keno khatungo
borok kri hingke oro saisung phaina hingke kirima singsa haisingi tongo bolong harok bo hamia wati rok phaiki ko ekdom hano romungui tongo bo agini smriti su phiaba bo bubagrani obo simalung kha sing saimania o belakeno kucham ngya hamani no 200-300 বছর বেশি সেকাং রংনি সিমালংনাই অব ইট রক নরং নুখেন সাইমানো বিনি যে স্ট্রাকচার বাহাই নাইদি আগে তাংলাংমানি জায়গা বুফাং রক ngui yar ngui kawi tongkha tamni himba obono jai khainai kebo kri ni bagui ekdom kirima singsa bolong tongmani sab sutra khaika poriskar khlaika kono yang rogo phiaba hain hai asai thango tamni himba oda kaisa kebo phainai thangnai laisunai kri ni bagui oro ganani sin borok khorok sapano kri dukandar nai bo kri nok nukhung ganang borok bo kri bebak no buini borok no o jaga pania khlai borok ni ha sami paikha phiaba sin borok ke khorok sapano bania khlainai kri ni bagai rang puisa thong ni bo haino fan kri ingo fan kri ngi tongo saimano jotoro abon bagai no sung ragi maliana tam himba kaisa dofa society kasanan thanga ke rang thong ni fan belai kheno nango Cai tok lejak matai rena bagai kabang mano sini haste bo kabang ma NGO rok tongo society rok tongo phiaba kabang ma janjaja samung bai pailaya janjaja na harmung juda juda ba au omahai kaisa mukumuni samung eba kheba laibu mani je mari yakpai tongmarok no belai kheno khati naraknani nango hai ke sini je identity ni jeng salaimani je sini mung je tongmani abo salsa kamawi thangnai tamba sang tabuk phano tiprasa hni je lai tongmani obo bahai ke sang tiprasa hni hanjagai tong male sini lai buma sini bubagra rok tongmani bagaino ujjointo palace tabuk buko thang tongo noyongma aboni bagaino taibo kabangma nirmahal hai eba kabangma amahai Udaipur Matabari Komlasagar omahai rok sini kabangma jagao sini bubagra rok ni je yakpai tongmani bagaino sung sini lai bumano sung sini bimano hai ake sung tini ti prasah ni je
honjagai tongmani eba sakbai thangno sung tiprasa hani hanmani abo hani mangla khamu kamawi thangkamu aboni bagino mukumu belai kheno nango amukumu ni je yakpai o yakpai rokno belai kheno tisawi khatiwi tonani nango khatiwi tonjagyani bagino kamawi sokomor jagi thangmani bagino sung sabjaglaimania sakbai thangno siniwi mania jotono janjaja hayung hakotro tabu globalization ni jorao sung jotono sakbai thangni simino wansuklai tongo tamni himba hayung hakotro tabu khoroksa tei khoroksa ni choprok laimung eba keba shek laimung abono bisi sung nukjago dofani bagai eba society ni bagai samung tangnani soi borok belai kheno kwrui kisasa hani mano je thungrung thangnai borok bahaino sakbai thangni nukhung eba kheba party eba kheba NGO spanungdi jespanungdi jotono janija nukhungno bhaike sasari man tisawi tlang thangman abono simino wansugui tonglayo kicha share khlaiyana je subai mamani no kisa subawana amo haike soi bukhabai subanai belai kheno kisa sini dophawo aboni bagino sung thansa eba keba sisa laimungo yakbak sanglaimaia judi thansa ebang sini wansukmung kaisa gangke sini je naharmung tebo sakamu tebo sung sakamu kisa sarapsa lelawana matairana chengrathung kirtonangrathung sini je ochai borogai kisa kok salayana जों गोबां बर'नो नुगो सिनि जायगाया बर' गांके साबोबाय कक सानाय एबा खेबा साबोबायले बाहायके सुबानाय एबा खेबा बर' थांनाय सिनि लाया एबा खेबा साइमिया आमाहाय एंमाहाय जों खरकसा sharing khlailaya aboni bagai sinilaya ni bagai eba kheba kok sarglaya eba kheba khoroksane bukhano bujilaya aboni bagai sung thansangai mania barwarok chaitugui tongo matairena ni tai bisi lerglakha haino hai hamai maya pharo Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni tangphang rongno borok ni chai tongma baino tini ni o je samung borok chai tu yake borok wansuk yake tini bo haino abo bolong kuthuk ngai klai tongkhamu oro kabang ma hamia samung rok sengkhanao phiaba phaina rigya buku khulugui kok sarigya haikeno sini borok tongthung hini wansugui no sakni nok nukhungni samung baisi pailayang tongmani bagai chellayani bagai sini hukumumuni je khatitai tongmarono sung khati mania Sotro Bongol Bufang Khumbu bar Khumbu kaina nai tongo
जों ओ जागा नुखा सिनि जे ट्रेडिशनल awang bangui thalik batasha mono tamhnai budul laddu ama hairok rui tini mataira nai tongo borongni atma eba kheba borongni bukhani puito borok kisa kesangthung hnai bumungui bubagara বর্তমান তিনি যে বুবাগরা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য বিনি বুমুঙ্গই ন তিনি মাতাইরে নাইতা শুধু একজন বুবাগরার নাকি কৃত বিক্রম বা যে কোনো সবার নামই তো ভালো কিন্তু সবাই নাম তো তারা তো জানে না লিখে দিতেইব আমরা যেটা মহারাজের নাম আছে তিনজনের আমি তাহলে আপাতত দুইজনের নামই করো যেহেতু আমরা কিরিট বিক্রম বুবাগরা কিরিট বিক্রম আর বুবাগরা বীর বিক্রম বুবাগরা বীর চন্দ্র আপনারা তো জানেন রাধা কিশোর মানিক মানে যে বুমুমা মানে ন সাসিদি সামনো সামনো কাবস বরং যত বুবাগরা রং নই সারিতা স্পেশালি মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর আও সিনি মানে বরক অচাই বারোয়ারক বরক সংকা সামনি বুমুঙ্গই তিনি মাইখলাইরা নাইনি হিকে যে ওয়েলফেয়ার সোসাইটি ni borok borok bahino abono asuk wansuk liya tamni himba মহারাজা বীর বিক্রম no tui simise wansuk jangmani ba phiaba ro maikhlai kabang manus tamjaka 10-12 ta sekngana gabon bagai borokni bumungui bo sing bataire nai hini sao borok gangkai joto bubagra rokni bumung to line by line to saimenia oro samni samni simaleng tong sijak rei abo bo saimenia aboni bagai sasugi mania samni samni simaleng tong phiaba kaini simaleng leseng sinibo abongkha kaisa angkha bubagra bir bikrom kishor manikko bahadur tai krit bikrom borongni simaleng orono borongni simaleng tongo phiaba oma haike kecham nok eba nok thai tangai rijagya Sawir sini. Abu, matai renani cengai tongo. Ambai, jatana Mata bar ini. jatana kisah busa lain ya eko pal ke cola lagi chana abu sini khairpur mabari nahi karo kailem ro pujari nai ba matai nai o matai na segang ora mum sogoi nai seng sai nai angka sini ora hai sogoi ja kailem hang hai do khai nai bono mum sogoi nai sini tini kono seng sai na bage Au, bela kena hambai sing nukha mata bar ini je contai ne yaksu galem bo tini matai ri tongo borok phai sokbaijak sini mata bar ini matai renai sini ochai galem borok phai sokbaijak borok matai renani cengkha tini samni bo bubagrani bumungui matai rejangnai abo puilan simi wan sujaglia ba saimalia borok bohaino welfare society haipan borokni nahar mungke maharaja bir bikrom kishor manikoni phola no khaksama manthung hni no bin mungui no borok matai renai tai aboni logi logi krit bikrom kishor manikko bahadur radha kishor manikko omo hai kabangma raja rongni je bumung manmani borok tini jesek bumung mansak asuk jorate borok tini matair sinai 10-12 jonani bubagra rokni bumungui songo jaga nukha mum sogoi rekha kirtan rok chengnani kha tabuk sini galem mata bari chodo detta
Cibri matai ni Cibri matai renai rok phaisok paijak Radha Krishna Premanandi Hare Hare Bol Bole Madhu Premnure Go Radha Krishna Hare Kabangma borok sungui mano ba wansugui mano borok kirtan chengkha Hare Krishna Hare Bol hunai Hindu dharma no rukharei no sini borok obo kaisa manmani phiaba sini origin sung joto no saimano sung wathop eba keba rugui no khlaimani phiaba truk olo bubagra donno manikoni jorani simi dormo manikos bubagra dormo manikoni jorani simi sung saimano bo Hindu dormo no tubui phaimani phatar hani purohit rok no tubui phaibruni simi no ture kesini haste tibra sarok o dormo no borok naharmani aboni afrun simi borok ngui je srung tongnai osai borok omo haike no rui phai tongo mo kaisa jani srung phaimani o jaga rok bo kabangma borok rok kabangma truk wansugui mano bebak jaga bono sini kisa wansunglaimani khellaimung tongo tabuk modern eba keba hayong hakotro globalization yago Android mobile ni jorao omo hairok no asuk saimani omo kaisa revelation da hanai sini borok na bisingo truk je hano hamjaktani je bukha phai tongmani ha omo ani ha sini ha ni je wansuknani je phan ramani bagi je khalai kheno khatungo tebo nangnai mohai wansulainani yak ba yak romai samung tabuk simalang thangai tei kharnai bumung na oi torojaka haipano tei rok kharanayo sungbo saimia joto borok saimia angbo saimia bahike mataire eba bontui raida rok tong kisa borokni loglogi thangai nainai tai ulo paithago kisa kok sungui nainai Sengtabuk Maharaja Bir Bikram ni simalango thangai tongo borok bahike tui kharo eba ke bahike koksa
bong fola bai khaksama mana bagai abo kisah nailaya na tahu hai Maharaja Bir Bikram ni simalango sung thangai tongo tahu Maharaja Bir Bikram ni simalango bono bini folano khaksama tongna bagai tahu sia ketal khe asai phirani bagai eba je thayo tongai tongo thayo khaksamani tongna bagai oro bono isa tuirok kharnai borongni kerong raida eba kheba je ochairok ni je montro bai je borok srungmani simani eba frunglangjangmani abono rugino borok matai renani thangai tongo matai rei tongo obono ongkha abubagra Bir Bikram ni simal orono bono kokmani yagulo orono bino sirokno kokmani orono sokmani jaga bubagra no sokmani jaga obono orono bubagra Bir Bikram no sogo sungjotono saimano hayung ha kotoro bobo khoroksa raja ni singo raja bubagra bono jotono siniwo bini je samung activity sungjotono saimano a jogo se ingres rokni jugo se bo airport rok stamkha abo kisani ko gya haste sini notice to kaise jaga o phamse kri a jugo no se bo airport stamoi o jaga o Japani air rok bingklai reka bo kabangma jorawono Hitler sungjotono saimano itihas eba laibuma porikhangke sungjotono saimano khoroksa aggressive leader world ni Hitler borok bai bo haino bo kaisa malai mung sinilai mung tongo nisung saimano kabangma ingres rokni je afroni governor borok bai bo bini sinilai mung tongo bo ma haikeno sara all over world no kabangma khayono thangai bo srungjak purijak ajugo bo kha Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur sungjotono saimano Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur teimani Bharat Shadinotan manmani kisas sekang dropse bo belai kheno ajorawo oroi poroi nangjak yang phainai ayang phainai bojotono saimangka haste Tripura bini yago tongruk lakha onruk haimang lakha amo hai jorawo bok belai kheno bini bukha wana ma bo belai kheno bok laikha abon bagani sung saimano sungjotono saimano bongka 17 May 1974 sungjotono saimano Bharat Shadinota manmani 15 August hingke May hingke busukba May hingke no June July August 3 mas Bharat Shadinota manmani prai 3 mas sekangse bothiyo tamni himba Bharat Shadinota jorawono 1942 rongni simi 1932 rongni simi no Mahatma Gandhi songroni je choba nanglai phaimani tai Bharat har kotro hayung ha kotro je bishwojuddo second world war a jorao 1942 ni je jorao je nangkha a jorao belai kheno bosaimangka sini hawo oroi poroi nangsinai biniya phabo tongmangla khne hairongni bagai phano bo asuk jorakom eba kheba only for bo 39 years 39 boshor ni bisingono bo boyosono umorono bo trijaka belai kheno khamo botebo kathang tongkhangkai tebo sini haste dofani bagai bo samung kaham tangai kelangai thangmang kamu khlaimang kamu fiaba sini kapal hamia ni kok ti prasarong ni kapal hamia omahai je hayung ha kotoro Bharat ha kotoro mahai ungmani bagai bo bini langma machokha bini langma chomano tuibo kabangma kontroversi tongo obo tini sengsalia ang sanani thangya tamni himba kabangma research work khlainai rok khlai tongo boi sinai rok sui tongo boro khumrok boi tongo tini bini langmano
सुफुंनानै खाकसां मारनानै बागै बिनि आत्मा शान्ति मानानै बागै अर गोबां मा जे फायनाय रक बनो खुलुमै खुमराव बावलायखा बिनि लांमा खाकसां मानि दंथुं जे हाथाय जे हाव फानो दंथुं ब खाकसां मानथुं हनै o jagao kwbangma jagao no bubagra rokni nokthar tangjak tongo o nok kwthar eba nokthar tangjak rogo no joto jagao no borok tini tui kharuo borokni mataini eba keba surimani bisingtui montroni bisingtui joto nokthar rok no bote khoroksa bubagrani nokthar alaikeno khotap ngomong kana to wahena tono wahena kataru sati soge omong ka sin bubagra rokni nokthar oro sija krika bo bubagra ka sung saimalia teba khoroksa bubagra abasuk jortin sung saimano bo bubagra ni obo mangthong nokthar abasung sinimalia tamhimba kebo omono tui share daglia si name plate bumuk si tor thangke sung saimang kamu bo bubagrani nokthar sung tibrasarok belai kheno seler hni mano ang sakbai thangmo belai kheno seler no sung seler mani bangno sino rangsak khawo sung tini gothang tongphano gothi bai baksa khawo musung tongphano khlaisugui mania thangai tongo osai barwate kaisa nokthar aro ekdom bolong jak joto borok thanglia bosai sungo thangai aro mumtai mutai rani thangai tongo monosto bana bagi thangai tongo khoroksa khorongni gobang ma jagao no bubagra rokni oro nokthar tongo tiaba siniani bagi saimia aro thangai aro mumtai mutai rani thangai tongo ochai thangai tongo ochai te barwarok aro bongno khumrui borno maikhlai kisa rui mum tupkati sogai montro kisa sawi boroni phola shanti mani tongmani khaksangai tongmani bagai borok matai rei tongo tini no puila tripura ni lai bumawo hai khai bubagra rongni thayo matai rejakmani tini ama osha matai bukrani kamini ongkhri sini hayung eba keba hawo phaimani hei sung hindu dharmoni bisingtui hingangke sung saimano tini bo berainani phainai bini nok hingangke hawo no baksa borok sawo Mahadev eba Shiv hingangkai sini borok si hinai Parvati hingangke bo sini borok hinai keba habo bukhabai wansungma bai kubui sung mokolbai nuklia imagine eba keba wansumung imang simisi sung nuksu soi bai imang belai keno hero keba olai buma tai mukumu je oro tong tharok tongmani obole kubui tabuk bo kebai mubai phano keba tongui tongkho olai buma oborong no belai keno khati narangnani nangkugo hne chongo hayake salsa omahai sal phaino je salo sini mungsapa no tonglak bewa kamawi thangnai khati narigi hangkito kamawi thangnai no aboni bagi khatinani belai keno nangnai hayake sung salsa jora phainai omahike oroi poroi nangai khati laya kangke tiprasa hni sanani phano saruk laiglak eba sajaglak bukuk tongphano bukuk muthuk jakhai ungei sung ma tongnai sung saimano gobang ma jagao no bubagra rongni chikon tongthar tongo phiaba bir bikrom ni o jaga tabuk bo tongthar nok tangjayako o jagao
थांलाय सु फायखायनायनि थांगांखाय स्ट्रेचु रक बा बिनि रासिं हासन रक आमा हाय रके टांनाय रेखांखौ अर नायनायनि बागै बो बुइ फायखामु खुं गाना गाना खुं बागान रक खाय रेखांखे बो नाय मांखामु कांखे बो परिष्कारै दंखामु तो बो कायसा बुबाग्रा रकनि जे नुखुंनि बर' रक borok bo chai tu khangke belai kaham ar tourism department borok bahai no haste hapang ni tourism department borok bahai no bono chai tu khangke ba fatar haste ni fatar haste ro ma hai mukumur ro bubagra rong ni mukumur rong no je nai thok khe tonjak mani kachung milik khe nai thok thok khe tonjak mani ama hai ke ton khe ba obo bahai no kaisa naithotok thaing khamu tototok thaing khamu sini mukumu tibra sarong ni mukumu kaisa kachung khamu tamni hamba o simalung sab sutara khaijaya kirima singsa khiklai tonjang ma haino sini langma tibra sarong bahaino khiklai tonjak sung kabang mano sini manthai soktai rokje tongmani abono sung manliya khlai malia sini phankrei eba keba sung thansa ke saitok laimani krei tamni himba sung bororok belai kheno turu kiksa ngai thangka tai omahai samurok no eba khlai tongnani abono bo jora belai kheno maganang jago baksa borok no ang samani baksa borok gedur tang khainani je khlainai ro khlai tongtung ani tamung nai tamman nai aro baksa borok hangke social media eba bono tam nai credit mana musungjago baksa hangke sangnang nangya ama hike wansugo actually o jaga credit eba sangnang yang nai ni kuno mumsa krei dofani mukumu no kisa khatilai tini kisa subalai manghangke srapsani subalai mung tongkhangke sung sinilang mano khati nargai mannai oma haike khati layani bagai no sung tini bubagra sara chai chibrui bubagra o hayung ha kotoro sana sangka sara world ni alai buma sinomo japan ni pore no sung second bubagra rong ni je alai buma sijak tongmani sung second position of ni mano phiaba sung sining bubagra ni besabeti rok chelaya sak thalaya tai sini je monotam hnai sini okra rok tangphang rong ni guidelines eba keba raida kerong raida rok kaham ke khajaya ni bagino bebak jaga ono sung oroi poroi sini kerong raida rok ba kami rong ni je raida tomong samung rok ba turuk slaijagei tongo oborongno je okra chakra tai tabungni je sikrung rengkrung hanjangnai rok borok judi no khawi rekhangke raida khlai rekhangke kabangma jaga ono sikon sung mugo bubagra rokni simalung eba keba tongkhar no iko o tongkharong kulubo hangano sung tabu ko wal khaire jaka bo bortola bazarni dugan rok borok tebo ja kabangma tongmani kotor tongmani phiaba turuk bo naui nahari paijaka belai kheno bolong sab sutra khlai pano bolong tani rifano oroni jabra rok tai orowati theke tui kasawo harong no romui tongo iko orono nukna kaisa tongthar no kobo pai klai thangka grumsa klaijak nor nukna nugi makhana iko
omo bo tongkharnok no tongmani khoroksa bubagrani bo bubagrani abo saimenia tamni himba o jaga bumungni kuno swijak name plate rok kaisa jagao phano kwrwi semano kaisa nule nuglangkha phiaba takalake kaisa manchi kwrwi kha tru khe tebo komori tongo tru khe tebo khosori tongo omo haike no tonglai khe tebo khosor jangnai jotono jani ja sak bai thangni bagai simeno wansuklai tongkhangkai jora kaisao जों tru kamawi no thangnai borok kathang tongkhang keno kamaya hanani kokya sak bai thangni kok sak bai thangni tomung sak bai thangni wansungmung sak bai thangni kokno khanari mania hangke ba sawi mania hangke abo kuthui eba keba thui tongma bai baksano thui tongma bai baksano mokol tongphano mokol nugya hai bai baksano kalayo belai hambai omo hai je khoroksa eba kaisa society wansungmung bai Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni wansungmo bai omo hai ke je khlaijagi tongmani bubagra rongni bo jesapano wansugi khlaika belai kheno nangkuk mani samung no khlaika bobo saisong ke khlai mangala khamo bini student eba hostel tongnai chrai rok ni chubamung wansukmung bini wansukmung tino achaikha tai student rok binaro porinai chrai rok ni chubamung mama baino salsa salneyo oma hake dofani bagi mukumu hukumuni bagi samung tanglayo ba tangjakha tebo asuk baino thagui tongkhe chaglak haino hai kamawi thangnai srapsa joto borong no srapsa ke jora rakhangke asrapsa no kabang ma borok ngangke bisa bisingni bisik khamni samung tangjagi thangmano aboni bagai no dol hangke fan hangke no shal horno phano mesinei shal samui mano lama krino lama samui seng himlai mano baksa borok wansugui tonghana tamu khlai ni mon borok baksa nahri monilayo baksa tamung kha abo kaisa srapsa haino baksa borok wansugo politically ni abo kaisa issue rok ni jasa samungono thongrungno hakrupmani eba dulmani abotaya tamni hamba omo kuno thongrungya omo khasini kaisa mukumuni je borom ruwi naraknani nango tamni hamba borok hai borok joto borok no asaya o khawo bubagra
bubagra rong no sudise mani de laya gangke nok ni nok phang no mani ya gangke khanaya gangke nukung ni kebo besabetui fanong thong bo hami mania nongo tamni hamba chapja gya gangke hamsawi mania kokungkha salsabai no chapsaya chapsajagoi mania belai khano jora nangnai keba bukha judi no wachuka hangke dotino chapsajagoi mano dotino thanchangai mano sini bukhase jotoni silai kotor tamo wansuknai tamo khlainai eba chapjagnai da chapjagya khlainai da khlaya thangnai de thangya chanai de chaya tongnai de tongya abo je wansukui tongmani bebang no sakbai thang bukhase sini bukha tibra sarokni bukha truk slainani nangnai sini je kamai tongmani bukumu hukumu kamai tongmani aborok no sung truk ma khati lainai ma chuba lainai ma hamjak lainai hamjak laimani bisingtui no sung khaksangma mannai tongthongma mannai khaksangma krei hamjang mung krei subalai mung krei hingkangke sung tongthongma manglak khaksangma manglak tongthongma manglak walai sulai bulai toklai oma haike no tongkhangke sung salsa kemaui thangnai sung oro nugui tongo sini ochai himjangnai lama sikrei asake bolong jagaro kabangma busu rok botol kebai rok mohero kabangma no tongo amo sabsutra khaijaka haipano tofano ekdom clean khlaisugui mania ingkai yakungo borok to juta bokaya matai ranai rok ingkai yakung rogo paui phan mano abon bagai tungnu khana o jagaro ko hor sok sawi poriskar sabsutra khaimani abono khibi jaga ugam sitra selangma singsa hainongui tongo kiaba omono jotono jono kisai yak nangka hake salsa mo kuchung naithok ungui thangpin omongkha bortola bazar garani bubagra rokni simalung o simalungo tiri matairi tongo eba khaba mai khlairuo bubagra rongno tini mai khlairuo borongni langma khaksangma tongnani bagui omosimi naharmung hake o jagao sini bororok bubagrani takuk bukhurok eba kheba nukungni bororok tabu bo kathang tongkho hanmani kokse kalaisiwo kathang tongkho aboni bagui o thairok no asuk saknangya eba kheba saknangya khlaijagi khilai tonjakmani oborongno tai tonilia oborongo naithok khlai khatiwi tisanani bagui bwskango jotono thanchangui je NGO tongnai rok NGO khlai tongnai rok je omahai kha kaham kha ganang bororok sinai nungnai bororok tangphang rok tai society ni bagui samung khai tongnai dofani bagui samung khai tongnai rok borok bwskango phaiui chubamung tai kitsa jora rwkhang keno sung sawi thangnai obo sung pito khlaio bo bisapano nangthung talsapano nangthung hati barsapano nangthung thansa hangkangke to srapsabai nongnai teruk thansa angtengte eba kheba subalate talsa bisa bisingni bisiktam phano nangai mano phiaba chaitok mung chaitowile thangnani nangnai belai kana hambai nai tongnai rangsani tahute buk songno ani
mare kising songno belai kana hambai nai tongmani bagai ang asa kaham ke information norno rimania tam himba ang bahino asak sisugya just ang puila ni simino welfare society rok by sinijak siwo aboni bagai puila ni simino ang borong ni logi tongo abon bagai ang tini faika kisa information norno rekha kai ulo rogo tebo kubun information danai tai tini oro je matai renai je kalem contai ni lo yaksu borong bai kisa kok salai nang abo norongno furunglai tai srapsa niyagulo ang abono norongno funuksino tabuk ni jorawo aseng nongra situng belai kana hambai jotto rangsang ni takute buksongo nai tongmani bagai norogbo phaidi halsa omahike amo buskango tebo khlaina ni chaito jagai tongo tai o tini horni simin oro light dogori tonan ni wan sulajak tai tolajak tai osha mutai ni jorao bohaino government no bo hasta hapang no bo application no rejak je boro light provide khlai di hinai lighting rong ni ব্যবস্থা ফানো khlai di hinai ga lighting ro jodi ri angke society ni bising ti fano obono lighting ro rui kicha tonnai nei welfare society ni bororok khalai jak khawa wan sulai jak je nokthar tongmani joto jagao no mutai rebai khate kaisa kaini tongkho abo hongke kirit bikrom ni abo ko borok mutai na do yaku mo utaro kiri angko belai kan obo sana thangre kosto no bakko jagao botol lok mongka bubagra rokni botol adi je tongthar tangai rijangmani bubagra rokni simalung